Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳаби уи ихаҭыԥуааи алхуп. Имҩаԥысит апарламент афбатәи ааԥхьара адепутатцәа актәи рсессиа. Апремиера ҿыц дырбан. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысит Федерико Гарсиа Лорка иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара адепутатцәа актәи рсессиа. Маӡалатәи абжьыҭарала Жәлар Реизара ахантәаҩыс далхын Валери Кәарҷиа. Иара убасгьы маӡалатәи абжьыҭарала аизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаас иалхын Саид Ҳаразиа, Левон Галустиан, Михаил Сангәлиа. Жәлар Реизара актәи асессиа аусура далахәын, адепутатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Адепутатцәа русура актәи амш шымҩаԥысыз атәы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аԥсны азакәан инақәыршәаны апарламент асессиа актәи аилатәара ааиртуеит, иагьымҩаԥигоит адепутатцәа қәрала иреиҳабу. Жәлар Реизара уажәтәи ааԥхьараҟны зегьы дреиҳабуп уаанӡатәи ааԥхьараҿы депутатс иҟаз Валери Кәарҷиа, иара иоуп асессиа аилатәара мҩаԥызгоз. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент афбатәи ааԥхьара адепутатцәа ралхра Аԥсны џьарак ада ихыркәшоуп. Алхрақәа, зегьы ишыжәбаз еиԥш, ицәгьамкәа еиҿкаан, урҭ мҩаԥган адемократиатә принципла ҳзакәанқәа инарықәыршәаны. Ҳәарада, иҟоуп угәы ихьызшьуагьы. Алхрақәа иаҳдырбеит ҳхы иаҳархәо алхратә закәан иагугьы иабзоугьы. Инеизакны уахәаԥшуазар, имҩаԥысыз алхрақәа, ҳәарада, ҳажәлари аиҳабыреи қәҿиарала еицыҟарҵахьоу крызҵазкуа аҭоурыхтә шьаҿақәа ируакны иҟалеит. Асессиа аусура иалахәыз минуҭк ҩаҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз, иара убас Аԥсны актәии аҩбатәии ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи. Иахьазы апарламент ашҟа депутатцәас иалхуп 34-ҩык. Маи азы Жәлар Реизара ашҟа адепутат иалхра мҩаԥгахоит Гәдоуҭа ақалақь аҟны, анаҩс дара рхыԥхьаӡара 35-ҩык ҟалоит. Апарламент адепутатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысуа ахҭыс зҵакы ӷәӷәоу хҭысуп. Русура хацдыркуеит ҿыц демократиатә ҟазшьала иалху Аԥсны апарламент адепутатцәа. Урҭ раԥхьа иқәгылоуп аҭакԥхықәра ду зцу азакәанԥҵаратә уснагӡатәқәа. Раԥхьаӡа иргылан, уи азкхароуп ҳазлагаз ареформақәа рымҽхак арҭбаара. Аамҭакала иазгәаҭатәуп, хәышықәса рыҩныҵҟа знапынҵақәа иназыгӡоз адепутатцәа рџьабаа, урҭ ирыдыркылаз азакәанқәа рҵакы. Ауаажәларратә политикатә еиҿагылара арԥсыҽразы дара иааныркылоз абжьаҟазаратә роль. Иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа знапынҵақәа шьҭазҵо апарламентарцәа, урҭ раԥшьгарақәеи ршамҭақәеи рзыҳәан. Иара убас ишәыдысныҳәалар сҭахуп ҿыц апарламент ахь иааиз адепутатцәа иахьатәи амш. Ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп ԥхьаҟатәи шәусураҿы аихьӡара дуқәа, агәалаҟара бзиа, аизыразра. Уаҩ игәы иахәартә иҟоуп шәарҭ шәеилазаараҿы иахьыҟоу аԥышәа маҷымкәан измоу адепутатцәеи, апарламенттә усура иацу ауадаҩрақәа дырны зшьаҿа еихызгаз аҿари. Шәара шәҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара хадақәа иреиуоуп ҳтәыла ахьыԥшымреи, асуверенитети ашәарҭадареи зырӷәӷәо, аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә статус шьҭызхуа, ҳажәлар рсоциалтә-економикатә ҭахрақәеи рзинқәеи зыхьчо азакәанԥҵаратә шьагәыҭ арҿиара, аизырҳара. Имҩаԥысыз алхрақәа лабҿаба иаҳдырбеит акырӡа ишырҿыцтәу ауааԥсыра зегьы рҭахрақәа, ринтересқәа ирықәшәо ишыҟаҵатәу иара алхратә закәанԥҵарагьы. Сгәы иаанагоит иҵегь ишьҭыхтәуп ҳәа апарламент ароль, амчхара ҳажәлар реидкылара, ракзаара аус аҿы. Ҳасаб азутәуп ҳакәша-мыкәша иҟоу агеополитикатә ҭагылазаашьа шымариам. Ҳаҩныҵҟа ишалыршатәу апринципра злоу аҳәынҭқарратә зҵаарақәа рзы апартиақәеи егьырҭ ауаажәларратә еиҿкаарақәа рдиалог. Иҵегь ирӷәӷәатәуп Аԥсны Ахадеи апарламенти, аминистрцәа реилазаареи реимадара, лыҵшәа бзиала русеицура. Даҽазныкгьы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, агәамч ӷәӷәа, ҳазегь ҳусеицураҿы аихьӡара ҿыцқәа. Анаҩс адепутатцәа амаӡаныҟәгарҭеи аԥхьаӡаратә комиссиеи рлахәылацәа анышьақәдырӷәӷәа, ииасит ихадаз Жәлар Реизара апарламент аиҳабы икандидатура алацәажәарахьы. Адепутатцәа апарламент ахадацәас Валери Кәарҷиеи Баҭал Тапаӷәуеи ркандидатурақәа нарышьҭит. Са сгәы иаанаго акоуп, апарламент, мамзаргьы иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу ала, зегьы-зегьы хҭык ҳаицҭаԥшны аус ҳаур, сгәы иаанагоит, ҳапроблемақәа рыӡбара цәгьахоит ҳәа. Убри аҟынтә иахьа дзусҭзаалакгьы ауаҩы, иарбан партиоу дызлоугьы, дызламгьы, зегьы-зегьы аус еицутәуп ҳәа сгәы иаанагоит, убриоуп саргьы схы зыскыз. Апарламент ахада иалхра мҩаԥысуан маӡалатәи абжьыҭарала. Уи алҵшәақәа адепутатцәа иреилиркааит Валери Агрба. Протокол номер 2 заседания счётной комиссии от 12 апреля 2017 года о результатах тайного голосования об избрании спикера Народного собрания парламента Республики Абхазия. Присутствовало депутатов 34, всего бюллетеней 34, выдано бюллетеней 34, проголосовало 34. Кварчия Валерий Еремеевич: за 20, против 10. Тапагов Батал Иванович: за 10, против 20. Недействительных бюллетеней четыре. По итогам тайного голосования спикером Народного собрания парламента Республики Абхазия шестого созыва избран Кварчия Валерий Еремеевич. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаас хҩык алхзарц аӡбамҭа рыдыркылеит адепутатцәа. Уи аҭыԥ ахь зкандидатура нашьҭыз Наталиа Смыр макьана аԥышәа сымам ҳәа мап ацәылкит. Маӡалатәи абжьыҭарахь ркандидатурақәа нашьҭын адепутатцәа Саид Ҳаразиа, Левон Галустиан, Михаил Сангәлиа. Дара рыхҩыкгьы апарламент ахантәаҩы ихаҭыԥуаас иалхын. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иҳәеит азакәанԥҵаратә мчра аҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа шмаҷым. Азҵаарақәа даара ирацәоуп. Уажәраанӡа иҟаҵоу даара имаҷӡам, аха иҟаҵатәу еиҳагьы еиҳазар ҟалап. Убри аҟынтә уажәы акалкаан абри иаҳа ихадоуп, абри иаҳа илаҟәуп ҳәа акәымкәа, иара аԥсҭазаара ахаҭа иқәнаргыло иахьа, уаҵәы, есыҽны иқәнаргылоит азҵаарақәа, урҭ рыла ҳалагароуп ҳусура. Агьырахьы, са сыхәҭаахь сгәы изхо абри аҵарадырра иазку азакәан, ԥасатәи адепутатцәагьы убри аӡбахә рҳәон, ашьҭахьтәигьы ирҳәон, иахьа уажәраанӡа убри ҳамаӡам, убри актуалны инханы иҟоуп. Агьырахьы есышьыжьтәи аус ижәдыруоуп, аԥсҭазаара иқәнаргыло азҵаарақәа ианаамҭоу рхаҵгылароуп. Аԥсны Жәлар Реизара анаҩстәи асессиақәа рҟны ишьақәдырӷәӷәароуп ахеилакқәеи акомиссиақәеи рхантәаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара актәи асессиа аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Ааԥынтәи амхтәы усурақәа реилашымҭа ҳҭагылоуп. Анхацәа рзы уажәы иус хаданы иҟоу раԥхьатәи ацәаӷәароуп. Уи амеханизаторцәа шазыхиоу еилыркаарц ҳкорреспондентцәа иахьа иҟан Гәдоуҭатәи амашьына-технологиатә станциа аҟны. Шәахәаԥш урҭ ранҵамҭа. Ҳреспублика аҟны иҟоу амашьына-технологиатә станциақәа рахьтә Гәдоуҭатәи аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыла алҵшәақәа ауаҩы иблаҿ иааиртә иҟоуп. Иазгәаҭатәуп, аратәи амеханизаторцәа аилыхара аныҟалоз егьырҭ араионқәа рҟны аус шыруазгьы. Ҳәарада, аус аиҿкаараҿы ихәҭа ду алоуп анаплак аиҳабы Лаврент Сақаниа. Имахәҿа еилҳәа, слесарк иаҳасабала атехника иагу иабзоу ҟазҵо есымша дрывагылоуп. Сынтәа раԥхьатәи ацәаӷәара анхацәа рзы хәыда-ԥсада амҩаԥгаразы аҳәынҭқарра аганахьала иҟоу адҵазы игәаанагара еилаҳкааит анхамҩа аиҳабы. Иахьа аҳәынҭқар изҳанаҵаз ала, абра аусура ҳалагоит Гәдоуҭа араион. Аусура ҳаҿуп, иахьа анатә ҳдәықәлеит, нас абылтәы ааҳгеит, ахьшьтәы ҳамоуп, атракторқәа еиқәшәоуп. Адҵацыԥхьаӡа, нас приусадебный участок ҳәа ирҳәо, ихырҳәо аганахьала гектарк аҿынӡа инагӡаны нхаҩыс иҟоу зегьы ҳазырхьӡозар ҳәа ҳаҿуп, 550 гектар аҿынӡа иарзаҳцәаӷәо. Убри хәыда-ԥсыдан. Егьыс нас арент ҳәа измоу дыҟоуп ауаҩы, егьыс адгьыл хазы отдельно иҭакны измақәоу урҭ ахәыршәоит 2612 мааҭ гектарцыԥхьаӡа. Ирымоу атракторқәа ацәаӷәара ишазхиоу, ремонт базалеи, былтәылеи, хьшьтәылеи иахьынӡазхиоу аилкаараз ҳазҵаара аҭак ҟаҵо агәра ҳиргеит, анаплак аусзуҩцәа ирылшо зегьы шыҟарҵо ианахәҭоу раԥхьатәи ацәаӷәара амҩаԥгаразы. Иахьатәи аамҭазы атракторқәа 12 трактор аусура иҭыҵратәы иҟоуп, аус руеит, аха нас арҭгьы шьҭа 10 шықәса ҵуеит адгьыл иахәоижьҭеи, убарҭ нас акрымыхьыр ҟалома ҳәа, иахьыргьы иааира уахык ҽнакоуп иҟаҵаны, зныкала иуҳажьратәы амч ҳамоуп. Ацәанҭәақәа ҳзааргоит, аҳәҳәагақәа ҳзааргоит, нас иаҭаху аҳәынҭқар иганахьала зегь рыла ҳақәшәаны ҳауп. Анаплакы аиҳабы иҳәеит, раԥхьатәи ацәаӷәара ашьҭахь аҳәҳәага ахьшьреи алаҵареи анхацәа рхарџьала иҟарҵар шакәу. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҟны имҩаԥысит Федерико Гарсиа Лорка иҩымҭа Бернарда Альба лыҩнала иқәыргылоу аспектакль апремиера. Апиеса ахәаԥшразы атеатр ахь имҩахыҵит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла аиҳабыра, атеатр абзиабаҩцәа. Аспектакль иалоу ахаҿқәа зегь ҳәсақәоуп, ани хәҩык лыхшаареи лымаҵ зуа ҩыџьа аҳәсеи, насгьы аиҭым амузыкант. Бернарда лыԥҳацәа хҩык ҷкәынак иахьацәа ныррақәа рызцәырҵуеит, убри амшала аиҵбы лҽыкнаҳаны лҽылшьуеит. Аха ан Бернарда лыԥҳа лыԥсра аасҭа иахьаалго ауаа илзырҳәо акәхеит, лара лыԥҳа лыԥсра зыхҟьаз ауаа ирцәылӡырц лыӡбоит. Сара сыԥҳа, сара сыԥҳа дшыцқьаз дыԥсит. Аӡәымзарак аӡәгьы акгьы имаҳароуп. Дшыцқьаз дыԥсит. Дышәирчышәҭыла асаркьал шәас, лыԥсы ҭынчраз. Аԥҵамҭаҿы иаарԥшу ауаа рыԥсҭазаашьеи аԥсуаа ҳмилаҭтә ҷыдарақәеи ахьеиԥшу ыҟоуп. Аԥсуа драматеатр арежиссиор Мадина Аргәын лажәақәа рыла, ҩымз раахыс аус здырулоз апиеса макьана ахәаԥшцәа акырынтә идырбараны иҟоуп, аус зыдулатәугьы маҷым. Ари уажә иахьа премиера актиорцәа рзы изыбзиоу, игәарҭоит абри ахәаԥшҩы дзызҿлымҳахаз. Убри иахьа саргьы напынҵақәак ҟасҵеит, уигьы уаҵәы ҳалацәажәоит актиорцәеи ҳареи. Спектакль аангылаӡом аҭыжьра ала, апремиера ала иаангылаӡом, иара анаҩс еизҳахароуп, анаҩс аус адулароуп. Убри азы агхақәа хымԥада иҟан, аха урҭ агхақәа уажәы ари профессионалтә площадкаӡам салацәажәартә азы, аха егьыс сыздыруам, иара ианакәызаалак ҳара ҳахәаԥшҩы игәы разуп. Итрагедиахаз ҭаацәарак рҭоурых ахәаԥшцәа ирызцәырнагеит еиуеиԥшымыз ацәаныррақәа, иагьарччеит, иагьарҵәуеит. Апиеса зегьы ахы инаркны аҵыхәанӡа асиужет цәаҳәаны иагәылгоуп иеибахыз, хәҩык аԥҳацәа ззынхаз Бернарда Альба лхымҩаԥгашьа. Уи лыԥҳацәа џьара хьымӡӷык ргар ҳәа дшәоит. Мыцхәы дышрыхӡыӡаауаз хаҵа имцаӡакәа инхеит. Урҭ ран Бернарда илаҭәалшьа шарԥыск дҟамлеит. Аӡӷабцәа ракәзар, урҭ ахақәиҭра иазгәышьуеит. Арежиссиор ақәыргылаҩ Мадина Аргәын ари апиесаҿы иаалырԥшыз аҟазшьақәа аԥсуа иԥсихологиа иашьашәалоуп. Ахәаԥшцәагьы ахәшьара ҳарак арҭеит арежиссиор лгәы иҭалкыз еилырганы аарԥшра ахьлылшаз. Атема, ҳәарас иаҭахузеи, хьанҭоуп, аха аԥсихологизмгьы аҵоуп, иара убри аамҭа азыҳәан ахақәиҭра аҵоуп. Актиорцәа ҿаҳәан. Абзиабара атема мариаӡам ус ацәыргара, иахьакәзаалак, иарбан жанрзаалакгьы, аха абрагьы иара агәаҟҵәаҟра иацу, егьиу, ҳара иаҳзааигәами, ҳара ҳцәаҩа, ҳҟазшьа, ҳмилаҭтә ҟазшьа аныԥшуеит азыҳәан, уи игәалҭазар акәхап арежиссиор Мадина, са излазбо ала, аиқәҿыҭрақәа иҟоу, абри ассоциативтә еизыҟазаашьақәа, еизааигәарақәа иҟоу лымпыхьашәеит ибзианы, иаԥсыуа спектакльны иҟалҵеит уҳәар ҟалоит, аиспан поет ду, адраматург ду иҩымҭа. Ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Аспектакль актиорцәа ракәзар, досу ирыдыз арольқәа нарыгӡеит, ахәаԥшцәа рыгәра ддыргеит, ахәаԥшҩы урҭ дрыцыччон, дагьрыцҵәыуон, ақәыргыламҭа анхыркәшаха ашьҭахь анапеинҟьабжь еихсыӷьуамызт. Рызегьы бзиоуп, даараӡа иаҳгәаԥхеит, абзиараз рымазар. Абасала, ԥсышәала ицәажәоз Федерико Гарсиа Лорка иҩымҭа Бернарда Альба лыҩны иаанарԥшит, егьа аамҭа царгьы, ауаа шәышықәсала изыргәамҵыц ишыргәамҵуа. Наала Қаиԥҳа, Беслан Аџьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҟны имҩаԥысит аԥсуа поет Терент Ҷаниа 80 шықәса ихыҵра иазку алитературатә хәылԥазы. Уи иалахәын Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа, Терент Ҷаниа ирҿиара абзиабаҩцәа. Уаҟа иазааҭгылеит аҭоурых ду змоу, аӡәымкәа ашәҟәыҩҩцәа рабиԥарақәа зааӡаз ақыҭа Кәтол иалҵыз аԥсуа поет Терент Ҷаниа иԥсҭазааратә мҩа, ирыԥхьеит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ииҩыз иажәеинраалақәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥсуа жәлар рҭоурыхи ркультуреи рсахьаркыратә бызшәеи ишрыхӡыӡаауа, ҳаҭыр дула ишырзыҟоу дырҵабыргуеит Аԥсны иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуа аԥсуа сахьаркыратә ажәа азышәаҳәаҩцәеи урҭ рҟазара иазҿлымҳау аҿари реиԥыларақәа. Терент Ҷаниа иаҟара ауаҩы ҟәымшәышә, апоет лаша, даара иӡбахә аҳәара иашаны иуадаҩуп. Абри игәаҿы даныхәыҷыз аахыс абни алашара, аԥхара иҟоу, убри иахьагьы 80 шықәса шҵызгьы иманы абранӡа иааигеит. Анцәа сиҳәоит, ари нахысгьы 10 шықәсала наҟ инеиго иҟалааит, агәабзиара изеиӷьасшьоит, ақәҿиара дуқәа изеиӷьасшьоит. Аиашаз, аԥсуаа зегьы рзы Дырмит Гәлиа иҩны иԥшьоу ҭыԥуп. Аԥсуа ҩыра аиҭаиреи ҳажәлар рҵарадырра аҿиареи знапы алакыз ауаҩы иҿаԥхьа уалны еиҳадоуп ҳбызшәа ахьчареи арҿиареи. Терент Ҷаниа даараӡа игәы иахәаны иҳәеит, иара изы акыр шаҵанакуа абраҟа аԥсуа сахьаркыратә ажәа абаҟаҿы ахәылԥаз ахьеиҿкаахаз. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы аиубилеи аиҿкаара сара сзын хазы иҷыдоу, иҳараку аҵак амоуп. Избан акәзар, араҟоуп дахьынхоз, дахьынҵуаз, ҳара ҳаԥсуа литература ауасхыра зышьҭазҵаз хыбаҩыс иамоу, раԥхьаӡатәи, адунеи аҿы раԥхьаӡа аԥсышәала актәи ажәеинраала зҩыз ауаҩы. Уаанӡа уаҩытәыҩса аԥсышәала дмыҩӡацызт. Ари ҟалеит зынӡа ааигәа 100 шықәса раԥхьа. Абаҩхатәра ду змоу апоет-лирик Терент Михаил-иԥа Ҷаниа иаԥиҵахьоу арҿиамҭақәа шырацәоугьы, иахьагьы иԥсҭазаара здиҳәалаз аус, аԥсуа сахьаркыратә ажәа азышәаҳәара амаҵ аура дацәхьаҵуам. Икалам ҵхафыруа икуп, еиҳараӡакгьы угәы шьҭнахуеит аҿар иҩымҭақәа бзиа иахьырбо, иахьрызҿлымҳау. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иаҟәырхыз ашәшьы, удгьыл хазынаҿ ужәлар аԥшәымас иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Иҩымҭақәа ирымоуп ак ҷыдарак, ԥсышәала иуҳәозар, ҵаарак рымоуп, егьырҭ ирыламҩашьо. Убра иубоит иара ибаҩхатәра, иҟыбаҩ, имилаҭ литература ахьимоу абзиабара, абзиабара анаҩсангьы убри акы ациҵар, акы ахеиҳарц илшо узырбо иҩымҭақәа, иажәеинраалақәа, ипоемақәа, ипрозатә ԥҵамҭақәа, иповестқәа, иажәабжьқәа, ироманқәа, убарҭ зегьы ҳаԥсуа ԥсҭазаара ажәытә аҿатә еиҿырԥшны иаазырԥшуа акоуп. Аԥхьаҩцәа рзы аинтерес ду рыҵоуп Терент Михаил-иԥа илаф ажәабжьқәагьы. Урҭ рҟны автор хаала ажәа ҟәышла илафны дрықәыӡбоит, аҵәы рылаиҵоит аԥсҭазаараҿы иуԥыло анегативтә хҭысқәа. Терент Ҷаниа иажәеинраалақәа апародиа злырххьоугьы маҷым, урҭ ахәылԥаз аҿы иаԥхьеит. Ас сабахәо џьым са схала, быҽбырҵәаҳәт бара, икылырҳәҳәан ԥынҵа хәылбыҽхала бныҵабоит џьара. Бсырчагәышьон зны лаҳала, счеиџьыка ббахьан, сыжь зҭаз аклаҭ бнахала бызгара бфахьан. Бзиа избоит ҳәа тамаҟәазқәа брықәлан ибыршәшәеит, урҭ иргәылҵыз уедрак азна гәаӷьқәа аҩныҟа изгеит. Терент Ҷаниа иҩымҭақәа зегьы ирныԥшуеит иԥсадгьыли иуаажәлари рахь имоу абзиабара. Иара ипоезиа иаҵоу амелодиа ауаҩы игәаҟынӡа инаӡоит. Ипоезиа иаҵоу аԥхара, ауаҩра, ипоезиа иаҵоу иара аԥсабара аҟынтәи иаауа ашьҭыбжь, иара аԥсабара аԥсы ахьҭоу, иара ақәыԥсычҳарагьы, иара ацәгьа, абзиа, абри ауаҩы иҩныҵҟа иаамҩаԥысуа зегьы, иузҭо апоет агәырҩа уамыргаӡакәа, иара идоуҳатә ԥсҭазаара иахылҵыз ипоезиа зегьы зыԥсы ҭоу ахәышҭаара исаҩызоуп сара ахаан азыҳәан. Збызшәа ласу, абзиабара зцу аԥсуа бызшәа анырха азҭо ҳәа Терент Ҷаниа иҩымҭақәа ирыхцәажәо рацәаҩуп. Апоет иажәеинраалақәа еихышәшәа ицоит, ишьҭихуа атема иқәманшәалоит. Дыҟоуп поетк зҩымҭақәа ласу, аԥхьаҩцәа иара иаԥшаауеит аҩымҭақәа. Убыс еиԥш збызшәа ласу, убыс еиԥш змелодиа ласу, абзиабара ацу, аԥсуа бызшәа анарха азҭо, еихышәшәа ицо, дарбанзаалакгьы иахьа уаха иаҳбо, аха ҳахшыҩаҿ имааиуа ажәақәа имариоу рыла еиқәыршәо. Ахәыҷы иурҵозаргьы згәынкылара мариоу, абзиабара иазку, аԥсабара иазку лаф ала ихырку, иарбанзаалак ишьҭихуа атема зегь иқәманшәалахоит. Ахәылԥаз аҟны Терент Џьениа имш иреидныҳәало иажәеинраалақәа ирыԥхьеит ашәҟәыҩҩцәа ахәыҷқәа. Ҳамидан Гәымԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҟны иаартын зылшарақәа ԥку Аҟәатәи ареабилитациатә центр ахь иныҟәо ахәыҷқәа «Сара иҭысхуеит анасыԥ» захьӡу рцәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳкорреспондентцәагьы. «Сара иҭысхуеит анасыԥ». Ари ацәыргақәҵа ахьӡ машәыршақә иалхымызт. Асахьақәа зегьы ирнубаалоит ахәыҷқәа рылшарақәа шыԥкугьы, рдунеихәаԥшышьа шылашоу. Амра, ашәҭқәа, аԥхынра, убла хызкуа аԥшшәқәа. Абарҭ ракәын ирныԥшуаз ахәыҷқәа русумҭақәа. Ареабилитациа ацентр аартуижьҭеи абар уажәшьҭа ҩышықәсоуп. Уи хырхарҭа рацәала зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа аус рыдырулоит. Ари ареабилитациатә центр ахәыҷқәа, аневрологиатә чымазарақәа змоу, рнапы аҟазашьа, аҟазара алызкуа ахәыҷқәа абри арт-терапиа ҳәа захьӡу аҽазыҟаҵарақәа зызку ҳцентр аҿы реилаҟазашьа. Ацәыргақәҵа аиҿкаараҿы абар уажәшьҭа ҩышықәсоуп ареабилитациа центр ацхыраара анаҭоижьҭеи амобилтә еимадара Аҟәафон. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа зылшара ԥку ахәыҷқәа хымԥада ргәалаҟазаара шьҭырхуеит, агәыӷрагьы рнаҭоит. Дара рыҩныҵҟатәи рдунеи русумҭа хәыҷқәа ирныԥшуеит. Угәы унархьуеит, ҳәарада, аха сара сзыҳәан сагьгәырӷьоит, избан акәзар, арҭ ахәыҷқәа иахьа ицәырҵит. Чымазцәак раҳасабала акәымкәа, ауаажәлар зегьы ирбо, русумҭақәа ирыхәаԥшуа, иахьырбо даргьы ргәалаҟазаара шьҭыҵуеит. Иуадаҩуп агәрагара араҟа ицәыргақәҵоу аусумҭақәа ахәыҷқәа рнапала иҟаҵоуп ҳәа, убасҟак иҵаулоуп урҭ рҵакы. Ацәыргақәҵа хықәкыс иамоуп зылшара ԥку ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара, ауаа радыԥхьалара. Амобилтә еимадара Аҟәафон акәзар, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа есқьынгьы ирхаҵгылоит. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» есышықәсатәи иаарту афбатәи аихшьаалатә еизара мҩаԥган иахьа асасааирҭа «Атриум Викториа» аконференц-зал аҿы. Хәышықәсатәи русура алҵшәақәа ртәы ирзааҭгылон. Иаҳхысыз ашықәсазы еизган 6 миллионк мааҭ рҟынӡа аԥара. Ацхыраара рырҭеит 23-ҩык ахәыҷқәа, 33-ҩык рыхәшәтәра азы аԥара ахыршәааит. Афонд «Ашана» хықәкы хадас иамоуп Аԥсны иқәынхо згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа агәыҳалалратә еизгарақәа рыла ацхыраара рыҭара. Ахәыҷқәа рыхәшәтәра алыршахоит иреиӷьӡоу амедицинатә центрқәа рҿы. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» еиҿкаауижьҭеи еизнагеит 35 миллион мааҭ рҟынӡа аԥара. Уи рықәхарџьын аҽыхәышәтәратә курсқәа 196. Ажәакала, хәышықәса ирылагӡаны ирыцхрааит 105-ҩык ахәыҷқәа. Иҳәатәуп иара убасгьы ахьшьалатә аизара иалахәыз, ишрымаз алшара ателеканал «Асаркьа» еиҿнакааз, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ирызку «Плоды добра» захьӡу адокументалтә фильм ахәаԥшра. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит ахеилакқәеи ауааи, хәышықәса дуӡӡа иҳадгылаз ацхыраара ҳазҭоз. Хәышықәса ирылагӡаны ахәыҷқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҵыхәтәанынӡа згәабзиара шьақәзыргылахьоу, иара убасгьы аҽыхәышәтәра иазыԥшугьы. Шьоукы рчымазара ахәышәтәра акраамҭа аҭахоит, аха уеизгьы ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ргәы карыжьӡом, ирдыруеит афонд «Ашана» ргәазыҳәарақәа, рыгәҭакқәа зегь рынагӡаразы ирылшо зегь шыҟарҵо. Афонд иамоуп апартниорцәа рацәаҩны, урҭ изныкымкәа ацхыраара аадырԥшхьеит. Абри хәышықәса ҩнуҵҟала ирацәаӡаны аусқәа ҟаҵоуп. Зегь раԥхьаӡа ҳара Жәларбжьаратә фонд Аԥсны партниор ҳасабла есқьынагьы адгылара, ацхыраара раҳҭоит, избанзар ҳара ҳаԥсҭазаарашьа зегь раԥхьа игылазароуп ҳаԥхьа иааиуа ахәыҷқәа, ҳара ҳԥеиԥш, ҳаԥхьатәи амшқәа рызку ахәыҷқәа рзыҳәан ацхыраара. Афонд «Ашана» зыцхыраауа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп 11 шықәса зхыҵуа Нела Лакашьиаԥҳа. Лара анкилоз чымазара лымоуп, уи ахәышәтәразы имаҷымкәа аԥҟарақәа лхылгахьеит, миллионк рҿынӡа аԥарагьы агеит. Уажәазы лгәабзиара аиӷьхара иаҿуп. Лан, Марина Қәҭарба, илҳәоит Аннела лаԥхьаҟа даҽа ҩынтә аԥҟара шылзыԥшу. Абар, хәышықәса ҵуеит фонд «Ашана» ацхыраара ҳанаҭоижьҭеи. Схәыҷы Аннела анкилоз ачымазара лымоуп. Уи Москва ақалақь аҿы операциа ҟаҳҵахьеит ԥшьынтә. Иҭабуп идуӡӡа ирасҳәар сҭахуп фонд Ашана абарҭ. Хымԥада, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәраҟны урҭ ирзымхо ахәшәқәа ирахәараҿы ирыцхраауа ауааԥсыра роуп. Ахәыҷқәа ранацәа ргәы карыжьӡом, агәыӷра рцәыӡӡом. Ахәыҷқәа ргәабзиара шәара шәнапаҿы иҟоуп, иаҭаху акызаҵәык ауп. Ишәышьҭла аномер 5050 ахь икьаҿу ажәа «Добро». Уи аамҭа агом, ауадаҩрагьы шәаланаҵом. Шәара шәоуп ахәыҷқәа аԥсҭазаара иаргәырӷьартә иҟазҵо. Амобилтә еимадарақәа Аҟәафони А-Мобаили рхаҭарнакцәа иалырхит еиҳа ирацәаны SMS зышьҭыз аимадара ахархәаҩцәа. Урҭ згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа қәцаразқәа ауааԥсыра ракәхеит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иԥхоу аҳауа. Уи иабзоураны маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша аласра изаатуп, секундк ала аласра 3-5 метр. Ашьхара амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ҳазҭоу амчыбжь азы аҳаирқәа ӷәӷәарала лахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 3 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп, Ԥсҳәы уахынла 3 градуск, ҽынла 19 градус рҟынӡа, Лаҭа уахынла 7 градуск, ҽынла 16 градус, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 8 градус, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Тҟәарчал уахынла 5 градуск, ҽынла 19 градус ыҟоуп, Очамчыра уахынла 8 градус, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, Гәылрыԥшь уахынла 8 градус, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 9 градус, ҽынла 23 градус рҟынӡа, Пицунда уахынла 8 градус, ҽынла 22 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, Гәдоуҭа уахынла 9 градус, ҽынла 23 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 10 градус, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ауԥхара уахынла 9 градуск, ҽынла 23 градус, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ажәлар рызгәаҭарақәа рыла, апрель мзазы ажәҵысқәа жәбозар, уи иаанагоит ааԥын хьшәашәарахоит. Абри ауп иахьазы. Абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.